My country people. Eweleko, orishirishi. No be small matter dey go on o. You know say when we go dey tell una say water don enter garri, no be garri o, garri for the side of Juju Austin. Some people fit say na joke. Initially, when Juju Austin come media, when he come begin dey answer Yul Edochie name, Juju Ekwensu Nwunanwu, the husband snatchy snatchy, come dey buga, e dey buga, e dey buga. Juju Austin go just put the name Yul Edochie, Yul Edochie. Ah, people don begin dey ask questions. Say weleke. Ewe, my people, my people. Ah, Juju Austin did not see this coming o. Ah, my country people. Juju Austin, wey be say before now, if he just dey drop any movie, you go see Judy Austin Yul Edochie on it. Eweleke now. Ah, people dey ask am, you no add Yul Edochie for your name, abi na because of space? Abi na turbulence don occur? The other person come say, "Madam, you dey delete our comments." Judy Austin go dey delete comment because he don see am say they don begin dey tell am. One of them say, "Omo, this your red gown don suffer." Juju Austin, the Dangote truck. Ah, the problem is say I come dey wonder say people dey tell am say, "Ah ah, as you no add another woman husband name for your name." Juju Austin don begin dey remove name. Imagine when Judy Austin newly started, she was saying, "Judy Austin Yul Edochie, Judy Austin Yul Edochie, Judy Austin Yul Edochie." Oh, Judy Austin might be say, once he just come and say Judy Austin Yul Edochie, eweleke now, things go just dey work smoothly and brilliantly for her. Even the movies wey Juju Austin dey even dey act sef, my people, when I go watch am, when I go see how many persons don watch that movie, e no go anywhere. See the gown wey Judy Austin wear, come take dance for social media saying they celebrate birthday. Now Judy Austin see wear take do movie. Oh, hey! How many of una remember this picture wey Juju Austin come out, come dey sing, "Winner oh, eh, winner oh, winner oh"? I said the way they sing. Hey, Juju don say person go underground. Winner, she don carry big meat enter house. Winner, oh. As Kambili just kpai, Juju Austin come dey celebrate. Hey, hey. He come media. He say, "Chukwu love chakaka. Chukwu love cham. Chukwu love kam. Chukwu love chakam." Hey, hey. People come dey say, "Ah, person just lost pikin, don come and say Chukwu love kam." He say yes. Chukwu love kam. He say yes. Eweleke. My people, this life, bad thing no good. Anyways, before I continue with this gist, I would like to welcome you guys. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome you all. In case you haven't subscribed to my channel called Patience Blogs TV, please don't forget to hit on the subscribe button, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you, and to my members, may God bless and replenish your pockets. My wonderful and amazing people, no be small matter we dey see for social media o. Please, I only have two channels, and there is a person using a deceptive method to distract my audience, creating a very, very similar name to my channel name. Please, my only channels on YouTube are Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. Now, make we enter matter. Online in-laws come go fish out this very picture, come say, "Chai, chai." Juju Austin, wey be say you go dey see am for that very paper wey take dey do the movie. You go put am Juju Austin Yul Edochie. Abi na space they no see? Ah ah, they suppose see space, put am make e long now. Because the more longer, the better. The more the name dey for there, the better. Abi Juju Ekwensu? Ah, Juju Austin don dey use style dey remove Edochie for her name. Why now? I thought you said you are the Alpha and the Omega. The one wey supposed to keep the name, you were even telling the legitimate to remove the name when you are illegitimate. Ah, God. When we go dey tell people say, whatsoever wey no dey good for the eyes of men can never dey good in the eyes of God. They think it's a joke. It's not jokes. When they go say, "Are you God? Are you God?" You too, you be God wey if you say you go collect person husband, scatter the person home, and you expect make we not tell you the truth. Ị bụ Chukwu, you yourself. Ị bụ Chukwu gịnwa. Gịnwa bụ Chukwu. Are you God? You are also not God. Look at Judy Austin now. Don dey remove name. This one a name wey be say Judy Austin was using to gallivant. Take am dey rejoice, dey happy, dey celebrate with that name. All of a sudden, you just remove am. Ọ gịnị kwa? Ọ gịnị? Oh, it's no longer favorable to you anymore. Eweleke. For your mind, you think say as you just put that name like this, endorsement go dey knack endorsement. Now wey be say una don begin dey put leg for bush, you and Yul Edochie. As e be say online in-laws don begin dey talk this matter now, una go soon come outside again. Una go soon come outside, you go soon go look for, maybe you go don dey look for the babalawo now wey go come help you out. Yul Edochie don dey buga for you, don dey tell you say no way, no way. You know say you get pride. There comes a time when the man go dey tired of those your admirations, those your praise wey you dey shower on am. And that otumokpo wey you take dey garnish everything. There comes a time it will get expired. And the man go dey look for fresh babe, fresh woman. Because me don comot for the picture because my queen can never go back to her vomit. My queen no fit go chop wetin ant-infested faggot don eat remain. Ọ dịrọ mma. It's very, very downgrading. Queen May no fit go for that kind thing. So now we are so surprised, oh, my people. Say Judy Austin dey remove the name. Ah, ah. Name wey you so wish to have. Name wey be say you and your mama and your sister, una had to work very, very hard to make sure say Gistlover talk about am so that make you for just come out, come blow everything. Well, now see say you, Edochie, dey reluctant to talk about it. You and your sister wey dey call Augusta, wey be Ekwensu Ndemili, come talk am say she go go drop the message. Una come go drop am give Gistlover. As that one see am now, okay, that one come blow out everything. Now you come say, okay, since e don be like this, make him first just relax himself. He go come out later. You were so eager to answer this name, Yul Edochie. And now e don tire you. Because all the endorsements and money you were expecting are not shortcoming. Eweleke, my country people. Ah, how the mighty has fallen. All your mind before, you think say wetin the man dey do to May, e no go reach your turn. Your own go be times 10. Look at her. He remove Yul Edochie from her name. Uh-uh. You're supposed to try to put it to. Husband snatcher. Husband snatching work no work for you. Instead, na shame and disgrace e carry you go land put. Eweleke now. By force, by force, Yul Edochie. By force, Edochie wife. The family dey tell you say no, they still come outside. Even though they supported you before, they still come outside, come disgrace you, say you be ant-infested faggot.